Kodi mukuziwa kuti ku Ethiopia kuli mnyamata yemwe anapanga ubale ndi afisi aku Chile amawagulira nyama tsiku lina lililonse ndi kumawadyetsa? Mnyamata ameneyu ndi ndani? Ndi chani chinamuchititsa kuti akhale pa ubale ndi nyama zopsa chonchi? Nanga moyo wake wa tsiku ndi tsiku umamuyendera bwanji? Osayiwala kupanga follow Dean Studios kuti tikhale limodzi m'maulendo akubwerawa. Dzina lake ndi Abbas, zinayamba ndi bambo ake Abbas omwe ndi Yusufu, omwe akhala akudyetsa afisi kwa zaka zokwanira 60. Kenako anaphunzitsa mwana wawo Abbas, yemwe pakadali pano amayigwira ntchito yodyetsa afisi iyi. Inu ndi ine tikudziwa kuti afisi ndi opsa ndi nyama zolusa zimatha kudya munthu kumene, koma izi sizomwe Abbas ndi bambo ake amaganiza. Kudera komwe amakhala anthuwa anayandikana ndi mathengo omwe kumakhala afisi ndi nyama zina za mthengo. Choncho kamba kakuchuluka kwa nyamazi kuthengoko zinayambako kumafalikira kukada. Zinkatha kufika kumudziku kalelo ndi kumadzavutisa anthu. Ndipo mwe bambo ake Abbas anabwera ndi plan. Anayamba kumakagula nyama tsiku lina lililonse ndi kufika pa ground poyandikana ndi mudziwu ndi kumawaponyera afisiwo. Izitu zimachitika kwa nthawi yochuluka mpaka afisiwo anafika pozolowera kuti madzulo ena aliwonse ali ndi malo oti azikadyera. Kuchokera nthawi imeneyi afisi anasiya zofika kumudzi komwe anthu amakhalako, kamba kuti tsiku ndi tsiku afisiwo amadyetsedwa. Pano ndi Abbas yemwe amayigwira ntchitoyi. Abbas amapita ku msika ndi kukalowa m'mabuchala osiyanasiyana ndi kumakagula nyama zomwe zili zotsalira pena yabwino kumene ndi kupita nayo ku nyumba kudikirira madzulo kuti akadyetse ziwetozi. Abbas wapanga izi nthawi yochuluka kwambiri. Anapereka mayina kwa afisiwa, iye ati ali ngati anzake afisiwo, ndipo ndi okondwa nawo mpaka pena amatha kuwayitanira around ku nyumba kwake amakhalako, koma sapanga kanthu ndi anthu. Nawo afisiwo anazolowera ndi kudziwa kuti munthu ndi m'bale wawo ndipo sayenera kumupanga chipongwe ndithu. Amasewera nawo kuwadyetsa ndi zina. Iye ati sazasiya izi kamba kuti pachiyambi izi zinkachitika pofuna kuwaletsa afisiwa kufika kufupi ndi anthu kumawapatsa chiopsezo, koma lero amapanga izi kamba ka ubale omwe uli pakati pa iye ndi afisi. Share Abbas.